kiedy ja. Będziesz myślał o mych włosach, myślał o mnie będziesz wciąż. Zatęsknisz za mną jeszcze raz, kiedy ja. Zatęsknisz jeszcze kiedy ja. Będziesz myślał o mych słowach, śledził każdy jeden krok. Zatęsknisz za mną kiedy ja. Amelia, Malwina, Ania, Natalia. Uczymy się w Aktorskiej Szkole Musicalowej Macieja tak, a w Bołowskiego. studiu wokalnym. Tak, Przyjechaliśmy z panem Kasprem, naszym instruktorem. Tak. Mistrzem, dokładnie. Nazywanym Mi się bardzo naprawdę miasto, podobało. Piękne jeziora i tak dalej. Fajna atmosfera. Suwalszczyzna to kraina baśni. Amelia, Malwina, Ania. Natalia. Tak!